Abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tơlơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ, ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô pul djuai mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta dŏ anih ta jĕ. Hăng tơlơi mơthưr kơ tơlơi lĕ rê anai, brơi abih bang tŭm klôm mơnuih ƀơi lŏn ta thâo kơ ta hơdip hơget tơkeng. Đơ̆ng anai kâo mơi mrô sa arăng tơña kơ bruă, ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ đuaĭ čưh anih Thái Lan. Tơlơi ră ruai, đa ră ruai lĕ kơ lĕ pơ Việt Nam arăng hmâo ngă sat ôh. Laih dơ̆ng ră anai lu mơnuih, đa lĕ tơlơi hrăm ar. Đa đa lĕ đŏk tŭ ơ laih ƀơi anăp UN, đa đŏk kơ čĕ laih, đa hmâo hrăm ar ăt glĕ mơ̆n. Anŭn anai ƀing anŭn met wa ayŏng ƀôn sang, yua ñu ka ƀu kăn tơlơi kơnap. Yua anŭn ñu glĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ hơdră, ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu plư. Yuan iâu ba con, tha con tep bắt con tôm anŭn. Anŭn tơlơi hơdră anai lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ ta tui ĕp tơlơi rơngai. Samơ̆ ñu ƀu thâo jing ôh kơ bruă, yua kơ ta tŭ ăt hĭ. Tơlơi mơ̆ng tŭ ăt anai yơh, ră anai lĕ Yuan anai ñu hŏk mơak mă. Ñu ƀu kiăng rơngiă phao kơtuang, ƀu kiăng rơngiă hrơi mông ñu ôh, kơnơ̆ng ñu plư mơ̆ng tơlơi prăk ană ƀôn sang ta lĕ yơh. Ƀing lĕ anŭn lĕ, tăp năng ƀing ñu dŏ sang krư̆ laih. Ăt ñu đuaĭ glĕ mơ̆n, yua kơ lĕ, ñu đuaĭ glĕ, ñu ƀuh, ñu ƀu kơnang tah kơ bruă kơ ñu pô ngă, ñu kơnang hĭ prăk kăk. Anŭn yơh tơlơi hơdip mơnuih ta ră anai mơ̆ng đưm dih, ñu ƀu thâo jing ôh. Yua kơ lĕ, dŏ pơ Mi, lĕ pơ Mi, dŏ pơ Thái, lĕ pơ Thái, dŏ pơ plơi, lĕ pơ plơi. Tơlơi đaŏ lĕ mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n. Bruă lŏn čar lĕ lŏn čar mơ̆n. Abih bang bruă hăng tơlơi plư sel. Yua kơ, yua tơbiă kơ ñu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi ñu jing. Anŭn ih thâo, Yuan anai, rĭm čô thâo soh Yuan. Čơđai anet đai prŏng thâo soh Yuan, mơnuih sat. Yua kơ lĕ ih gir tŏ hăng ñu mơ̆n. Yua dah ta thâo ƀuh anŭn thâo hmâo ană kơnang ôh jing. Tơlơi đaŏ thâo hmâo ană kơnang, bruă ngă kăn hmâo ană kơnang. Tơlơi đaŏ ñu kơnang kơ arăng mơ̆n. Lŏn čar ñu kơnang kơ arăng mơ̆n, ñu ƀu kơnang ôh kơ ñu pô. Anŭn kâo kiăng pơblang biă ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh, ră anai wơ̆t pơ Mi kar kaĭ mơ̆n. Yuan, ñu nao ñu kơnang kơ Mi mơ̆n. Mơ̆ng hlâo dih ƀuh Yuan ñu hmâo tơpul tổ chức anai tổ chức adih. Yua kơ lĕ. Lĕ klă Yuan lĕ ta ƀuh tơlơi hơdip Yuan lĕ ƀuh hmâo tơlơi gum gôp ôh. Ñu dŏ tơm čô ñu ăt pơrnôm pơtaih. Pơpiêng mơ̆n tăp ta ñu. Ƀu pơrnôm ôh. Samơ̆ lĕ kơ bruă kơđi čar ñu pơrnôm. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ, ta pơrnôm ih tăm ta pô, samơ̆ bruă kơđi čar ƀu pơrnôm ôh. Ƀu yơh. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, hơnai ta lĕ hăng tơlơi plư. Anăm pơmĭn ôh lĕ, ôh kâo đaŏ, kâo thâo hluh lĕ, kâo đaŏ, kâo tlaih lĕ kâo. Rơnŭk ta anai met wa, ƀu djơ̆ rơgơi kơnâo ôh thâo jing bruă kơđi čar. Ƀing thâo ngă anŭn ñu jing bruă kơđi čar. Yua tơlơi anŭn tơlơi tŭm klôm hơdră kơ abih bang bruă ră anai kơ tơlơi mơnuih ƀơi lŏn, tơlơi tŭm klôm brơi kơ ih ƀuh klă. Thâo pơñen kơ abih bang tơpul. Ră anai tar ƀar lŏn ala. Hiư̆m pă? Mơnuih đa lĕ pơkơtưn, đa lĕ tơlơi thâo hră lah. Tơlơi thâo bác sĩ lah, tơlơi lŏm bruă ñu thâo. Samơ̆ tơlơi thâo anŭn lĕ ƀu djơ̆ mă bruă kơđi čar. Yua dah rĭm čô mơnuih ñu hmâo chất xám, Yuan lĕ chất xám, ta lĕ kơ tơlơi pơmĭn ta ñu hmâo tơlơi ñu phara. Bruă thâo hră, ñu thâo hiăp, thâo čih hră ar anai adih. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ƀu thâo hluh, ƀu thâo kơđi čar. Pơ mơnuih đa ñu ƀu thâo hră ôh đa. Samơ̆ ñu thâo hluh bruă kơđi čar. Ñu thâo ngă bruă kơđi čar. Tơlơi khăp ƀu djơ̆ mơnuih thâo hră ôh ñu hmâo tơlơi khăp met wa. Tơlơi khăp ƀing mơnuih thâo hră lĕ ñu phara. Thâo hră lĕ ñu kơnơ̆ng thâo hră tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng kơ ñu pô đôč. Pơ mơnuih thâo khăp đa lĕ ih ƀuh yơh. Mơnuih thâo khăp lĕ. Mơnuih thâo khăp mơnuih ƀun ƀin. Samơ̆ thâo khăp kơ mơnuih. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ abih bang phung djuai mơnuih tơl ala anai. Lu mơnuih. Đa lĕ bưp tơlơi kơnap lĕ. Ăt tơlơi Việt Nam. Ñu thâo ƀuh hơdră Việt Nam ñu tơm hrô lĕ, lĕ tơm mơneč lĕ ngă kăp lĕ. Mơ̆ng ih glĕ anai ñu ngă mơak mơai ih, ñu brơi mă prăk ih. 100 triệu, 100 triệu, 50 triệu, 30 triệu. 100 triệu lĕ lu đôč mơ̆n, kơnơ̆ng 1 triệu. Ih mơak mơ̆n, ih bơni kơ đảng mơ̆n. Ñu brơi mă brơi săk săk. Ih bơni kơ ñu mơ̆n. Anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang hơdră ră anai ta ƀuh ră anai. Kơ tơlơi tŭm klŭm kơ tơpă wa lŏn ala anŭn lĕ ta mă bruă ră anai lĕ brơi ih ƀuh klă kơ hơdră. Kơ lĕ ră anai hiư̆m pă lĕ jing. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ abih bang phung djuai mơnuih. Brơi lăng ră anai lĕ, anăm lăng tơlơi bruă tơlơi rơgơi ôh. Brơi ih thâo ƀuh klă kơ bruă kơ lŏn čar kơ ih pô. Ră anai tơlơi rơgơi, ƀing hrăm rơgơi kơ bruă lŏn ala lĕ. Ƀu djơ̆ kơ lĕ abih bang ta lŏn ala soh. Lŏn ala lĕ ră anai ih ƀuh. Tơlơi rơgơi đa bơni đại học, đa bơni hmâo bằng cấp, tơlơi đaŏ hmâo bằng mục sư. Anăm pơmĭn ôh lĕ ñu hmâo bằng mục sư, hmâo bằng cấp, tơlơi hră mơar lĕ ñu thâo mơtlaih ană ƀôn sang hmâo. Kăng ñu hmâo lĕ ñu mơ̆ ngă bruă ƀôn sang ôh, yua ană ƀôn sang. Kăng ñu hmâo ñu mă bruă kơ prăk, mă bruă kơ Yuan, mă bruă kơ Mi. Anŭn đôč ñu thâo hmâo. Lĕ ñu mă bruă kơ ană ƀôn sang ñu hmâo đôč. Yua kơ tơlơi ta ƀuh lĕ lu mơnuih, tơlơi thâo hră mơar. Samơ̆ tơlơi ngă bruă ƀôn sang ta lĕ ƀiă mơnuih đôč. Tui ih lăng ƀing pơ Mi hơnai. Ƀiă mơnuih đôč, lu mơnuih rơgơi. Ƀu lĕ đah, đa phiên dịch, đa phiên dịch, đa dŏ văn phòng anai, văn phòng adih. Văn phòng brơi kơ arăng. Đa nao ngă tơhan Mi hmâo mơ̆ đa. Ih ƀuh Mi yua. Samơ̆ ñu mă bruă mă kơ ană ƀôn sang ñu pô. Kơnung djuai ñu pô, ană ƀiă ñu pô. Mơ̆ mă bruă, ñu mă bruă kơ prăk. Pơ đa mơnuih kơnap, ñu mă bruă kơ ñu pô, mơ̆ mă bruă kơ prăk, mơ̆ ñu yua prăk anŭn lĕ ñu djru kơ ană ƀôn sang. Anŭn lĕ ñu rơgơi kơ phara, mơnuih kơ ƀôn, mơnuih đuč đač. Anŭn ta anăm mĭn ôh, ƀuh pô dih čŭt sum yâo ao čăk, tơlơi hiam klă, tơlơi mdrŏng sah đĭ rai, ta lĕ ôh ñu rơgơi lah, ñu thâo mă bruă ƀôn sang. Ka ôh. Ñu thâo mă bruă ƀôn sang, ih ƀuh ñu ngă bruă ƀôn sang. Ñu thâo kơhăp anai, thâo pơyơr, thâo djru kơ mơnuih ta ƀôn rin kơnăp tap, thâo pơdah brơi kơ tơlơi soh sat ană ƀôn sang pô anŭn ih yap ñu rơgơi. Khă dah ñu tơmŏ hră, tăng hră tơmŏ. Tui ƀing pơ Mi tơ hơnai ƀuh. Hlơi mơ̆ng hing hơnai. Brơi ih thâo klă. Ƀing mơ̆ng hing hơnai ih ƀuh. Ƀing rơgơi kơnuk kơna hmâo bằng cấp. Ƀuh, ƀơi hội đồng Liên Hợp Quốc dih. Hlơi ih ƀuh. Rơnŭk hlâo dih Việt Nam. Leh anŭn Việt Nam djơ̆ mă tơlơi rơgơi mơ̆ng Việt Nam. Ƀu hmâo tơlơi rơgơi Việt Nam, ñu rơgơi mơ̆ng nao čar Mi ñu rơgơi. Ñu hrăm ƀu yơh. Leh dơ̆ng ră anai rơnŭk ta anai leh dơ̆ng ta ƀuh. Ƀing rơgơi hơnai. Ƀu djơ̆ rơgơi kơ tơlơi lŏn, rơgơi kơ bruă mơnuih ƀôn sang, rơgơi kơ bruă lŏn čar phara. Tui ta ƀuh hing hơnai hiư̆m pă. Mrô sa ta ƀuh tơlơi rơgơi. Thâo mơdah đĭ, thâo khăp kơ mơnuih ƀôn sang. Anai rŏng anai yơh. Leh dơ̆ng. Rơnŭk ta anai leh ta ƀuh dơ̆ng. Wa mơčăm. Ƀuh. Tơlơi Mi kăn djăp lơ̆m anai yua hơget ñu dưi ngă bruă ƀôn sang. Yua ñu ƀuh či ñu thâo. Yua anŭn yua ƀôn sang. Leh kơ ƀu tlôn leh dơ̆ng. Tui ta ƀuh kah kring Dak Lak leh dơ̆ng. Miet Êđuên. Ƀing ñu. Ñu thâo ƀuh, ñu dưi nŭm dah. Lu găp ñu rơma năm čô ta ñu thâo gum gŏp ih ƀuh. Pô pơala bruă abih bang ta ñu. Ƀing kơ ƀing hăm bit ta ñu ta ƀuh hiư̆m pă. Ƀing wa pli anai, lu ƀing thăm anai dih. Ñu dưi dah bruă ană ƀôn sang đuaĭ. Pơ mơnuih ring gah hmâo tơlơi rơgơi mă bruă văn phòng, đa mă bruă, đa dŏ ia jrao, đa dŏ mă bruă kơ wai jơlan čar Mi anai dih. Ƀu ñu ngă bruă ƀôn sang. Mơ̆ ngă ôh. Yua hơget lĕ. Ñu ƀu djơ̆ rơgơi kơ bruă đĭ čar ôh či. Ñu rơgơi kơ bruă kơ ñu pô đôč. Kơnơ̆ng čem tian kơ ñu pô đôč. Yua anŭn lu mơnuih bruă anai lĕ ñu kiăng glĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam đôč. Ñu ƀu thâo ôh Yuan prăp met leh. Nua ñu. Ñu dŭm dưi hơdip tơdah ñu glĕ Việt Nam. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čar Thái anai lĕ ruă ruê. Ôh, ñu glĕ mơak lah, arăng djru anai dih ƀu djơ̆. Hơnai ih glĕ hơnai arăng ka ƀu ngă sat ôh. Ha thŭn dua thŭn tui kâo pô kâo dŏ sang krư̆ mơsĕ. Kâo phrâo glĕ sang krư̆ anŭn mơak mơai, iâu mơñum kơphê. Ƀu hmâo prăk, brơi prăk mơ̆ kơ pô. Rĭm ñu iâu anai ta lăm ñu iâu anai ñu kơmŭt kŏn kơphê ñu brơi 200, 200 ñu brơi ƀu yơh. Ñu lĕ djru kơ ta tơlơi kơnăp, yua phrâo glĕ mơ̆ng sang krư̆ mơnă tạo điều kiện công ăn việc làm ih ƀuh. Tui anŭn ñu lĕ kơ ta mơ̆ pă. Anŭn anai lĕ tơlơi hơdră, kơ ră anai, abih bang bruă brơi kơ ih ƀuh klă. Ană ƀôn sang ta kiăng yua arăng kơ pap kơ ta pô đôč. Leh anŭn arăng kiăng yua kơ ƀing mơnuih dŏ pơala bruă, ƀing ƀun ƀin, ƀing dŏ mlŭk mgu dŏ mă bruă ră anai. Samơ̆ arăng hmư̆. Pơ ƀing rơgơi ñu mă bruă kơ ƀôn sang ôh. Anai ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi grăp rơmông. Mơthưr kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Anăm lĕ luh kơ Yuan ôh, yua dah hơdră tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ brơi kơ ta thâo ta pô, anăm kơnang pô hlơi pô dih. Kơkuh bơni ta ƀăn lŏn ala sem lăng.